monde, c'est Pauline pour une nouvelle vidéo. Alors aujourd'hui, je vais vous faire une vidéo tag, c'est-à-dire comme le tag précédent que j'ai fait, c'est Everything on my phone ou What's on my phone, je me souviens plus trop. Et aujourd'hui, je vais vous faire le tag la chanson qui, donc il y aura plusieurs petites phrases que je devrais compléter, par exemple la chanson qui te fait pleurer, et puis ensuite je dirai le titre de cette chanson et je passerai un rapide extrait. Donc voilà, ça commence tout de suite. Désolée pour la lumière, elle est artificielle vu que j'utilise ma lampe et vu qu'il fait pas plus trop soleil dehors. Je préfère avoir une lumière forte plutôt que très basse où on voit à moitié et qu'on voit un petit peu rien. Et aussi désolée pour mes cheveux, ils sont juste mouillés parce que je viens de prendre ma douche, donc bref, voilà. On se retrouve dans la suite de la vidéo. La chanson qui vous fait rire. Alors, c'est une chanson que mes cousines m'ont fait découvrir. Elle est vraiment pourrie. Le nom est assez bizarre également. C'est ou i ou a a ting ting wala wala bang bang. C'est complètement naze. I ou a a ting ting wala wala bang bang. Ou i ou a a ting ting wala wala bang bang. La chanson qui vous donne la pêche. Moi j'aime beaucoup Boom Clap de Charlie XCX le matin, ça me rend tout de suite me rend tout de suite un petit peu que vous auriez aimé écrire. J'aime bien You and I des One Direction, même si certains détestent les One Direction, j'adore les paroles, elles sont waouh. La chanson qui vous rend nostalgique, enfin qui vous fait penser au passé, moi c'est I Feel So Close de Calvin Harris, ça me fait trop penser au passé et tout ça. Enfin voilà. La chanson qui vous rappelle votre enfance, c'est Der Obsession, un truc comme ça, c'est espagnol. Je connais pas le nom du chanteur. La chanson que vous aimez d'un artiste que vous détestez. Des One Direction, j'en ai plusieurs. Bah, j'ai You and I, que j'ai déjà présenté. Quoi d'autre? Best Song Ever, j'aime bien aussi. Et de Justin Bieber, Confident, j'aime bien aussi. La chanson que vous admettez aimer honteusement, j'aime bien toujours des One Direction. C'était la toute première, je m'en rappelle plus, c'est la toute première avec les filles, je me rappelle du titre. Et You Don't Know You're Beautiful, dont vous aimez les paroles, alors c'est un peu pareil que le 3, c'est-à-dire la chanson que vous auriez aimé écrire. Mais autrement que de You and I, ça sera la troisième fois que je la cite, j'aime bien aussi les paroles de All of Me. La chanson avec laquelle vous aimez vous réveiller. J'aime bien Wake Me Up de Avicii. La chanson qui vous fait penser aux vacances. Ce serait Wiggle de Jason Derulo et Snoop Dogg. La chanson qui vous rappelle votre meilleure amie. J'ai pas spécialement meilleure amie, du coup je vais dire plusieurs chansons qui me font penser, on va dire, à mes amis les plus chers. Donc on a Addicted to You d'Avicii, Hey Brother d'Avicii, et On s'attache de Christophe Maé. La chanson qui vous fait pleurer. Bad Day de... Attendez. De Daniel Faute. La chanson qui vous fait penser à votre solitude. Alors, ce serait Rather Be. Parce que quand j'étais avec un garçon, et j'écoutais tout le temps cette chanson en pensant à lui. Et maintenant, quand j'écoute cette chanson, je veux pas dire que ça me déprime, mais voilà quoi, je l'aime plus autant qu'avant. La chanson que vous aimez chanter. J'aime chanter toutes les chansons. Mais en ce moment, Boom Clap de Charlie XCX. Word Up des Little Mix. Et
Black Widow de Iggy Azalea et Rita. Qu'on déteste, enfin que je déteste par-dessus tout, moi c'est Dis-moi oui de Kin V. À chaque fois que j'entends cette chanson, j'ai envie d'étrangler Kin V. Désolée à ceux qui sont fans de Kin V, mais non, non et non. Non, non. Oh, ça me vient. Là tout le monde, c'est la fin de ce tag. Désolée pour la lumière encore une fois. Je vous dis à bientôt pour une nouvelle vidéo et puis tchuss.